Assalamu alaikum. Hamasor torjuman Abu Ubaidare kotol goijjé buli IDF or dabi. Lorai aró beci hótara óibor Israilor domki. Israilor hamlat aró 78 zon Filistini ókkolor moot. Israilor kotolor bodolat hamla aró baraibor Huti ókkolor wada. Amerikare sobok dibolla ducmona ducmoni tákileyó hínore mitai di Cainar fúañre ettefak óiye India. Cainar mazé entezam goijjé dé Shanghai Cooperation Organizationor mitinot házir óiye duniyar sobse beci super power dec Racia óite loi India, Turki, Pakistan ar Iran. Rohingyar mosola hól goríbolla aró mozbutor sáñte hodom loibor sofaroti nomainda ókkolor aros. 2025 Me mac lóti becabeci Rohingya ókkolore honó hefazoti sára bolazuri Indiattú niyolai dedde hínor elzam ainné HRW. Ehón fúinno dé hín hóboror surki. Aijja Rohingya Lifelineor hóboror entezam loi onorár muntu házir óiyi añí Hamid Hussain. Ehón fúno hóboror tofsil. Associated Pressor hóbor mozin, Israilor militariye geilda hailda roibare elan goijjé dé, hítara Hamas military wingor spokesperson yani torjuman Abu Ubaidare kotol goijjé. Israilor defense minister yani Kagwe Winji Israel Katze yián fakka gorí hoiyé dé, Hamasor Qassam Brigadeor torjuman Abu Ubaida geilda cónibare Israilor hawai hamlat moot óiye. Lekin hóbor yiánor babote Hamasor torfóttu honó ekkán kanuni elannama no niyola. Híyar ek din age, yani geilda cúkkurbare yó Abu Ubaidaye híbar uggúa bidiyo boyanot Israilore yián húciyari diyé dé, Israile Gazzare kobza goríbolla noya gorí zin hamla gorér, ibár notiza bála no óibo. Abu Ubaidaye hoiyé dé, añárattu zeddúr hasti asé héddúr loi mukabela goijjúm. Ar ehóno zinda zin zamanat ókkol asé, yani hostage ókkol asé, hínor janor hefazoti diyum. Lekin yián húciyar goijjé dé, zin mora zamanat ókkolor lac asé, hín ar zindigit ó wapes no faibo. Gazzar beci aham aham zaga ókkolor mazé lorair takot aró baraibólla Israilor security cabinetor mazé uggúa geilda hailda roibare mitinor entezam goijjé. Nizor namore cufai ekzon Israilor zimmadare hoiyé dé, mitinor faisala mozin hítarattú ar honó halotot ceasefire or babote mocuwara goríbor plan nái. IDF or ekkán joint statement ot hoiyé dé, IDF e geilda cónibare hawai hamla ibá no goríbor age Abu Ubaida hon zagat luwai táikke dé híyan IDF or intelligence e age lóti hóbor faiyé, ziyánor zoriya híbare target gorí hamla híba gorí faijjé. Gazzare furafuri kobza goríbolla Israili cabinet mitinottu faisala fas gorí baade IDF e hamla gora aró baraiyé. Arek dahóttu Al Jazeerar hóbor mozin geilda hailda roibare Israilor armiye komse kom 78 zon Filistini ókkolore kotol goijjé. Hér bútore 32 zonore hána loibolla giyé dé hére kotol goijjé. Ar kotol goijjé dé hér bútore ekzon journalist ó asé buli zana giyé. Israile Gazzar mazé hamla zeto barar, eto beci Filistini ókkolor insaniyoti halot beci nazuk óiye. Israile fottí din korib 100 zon foijjonto kotol gorédde hín baade yó hána fani no fai, waicca tiraiccá moredde héndilla beci asé. Hás gorí gurafin ókkol hána fani no fai, waicca tiraiccá mori zargói. Siyasi maher ókkol ar activist ókkole hoódde, Israilor koum hótom goríbar zibá plan asé, híbar mazé Filistini ókkole zaáñte hána fani no fa, insaniyoti modot gorár rasta ókkol bon gorí don híyano asé. Arek dahóttu Spainor cóhor Barcelonattu korib 20 wán foijjonto but geilda hailda roibare Gazzar uzu ruwana diyé. Gazzar mozlum Filistini ókkolore insaniyoti modot goríbolla 44 gán decóttu activist óite loi politician ókkol, journalist, doctor ókkol ar artist ókkol miliyare korib 300 foijjonto manúic geilda hailda roibare 20 wán but loi Barcelonattu Gazzar uzu ruwana diyé. Hítara Israilor domkire porwai no gorí Gazzar maincóre modot goríbolla aiyédde. Gazzar mazé genocide gorédde, yani kotole am gorédde híyanolla Israilor hélaf elzam aní Barcelonaye e bosóror cúrur lóti Israilor fúañre zedún hókumotor sofaroti taalukat ókkol asé hín siri féille. Edahóttu Hutir lidar ókkole Israilot hamla aró baraibor wada goijjé. Hítara hoiyé dé, Gazzar mazé Filistini báiboin ókkolore kotol gorédde hínor bodolar mazé hamla aró baraiyum. Yemenor cóhor Sana ar Hudaidar UN or ofisottu hítarar 11 zon staff ókkolore geilda hailda roibare Hutiye dóri loi zai bon gorí raikké. UN Secretary General Antonio Guterres e honó córot sára UN or staff ókkolóre zoldittú zoldi hálas gorí dibár aros goijjé. Gelde bicíbbare Yemenor rajdán Sanat mazé Israile háwayi hámla gorí Húti hókumotor Prime Minister Ahmed Al Rahawire kotol gorí baade lóti ehón Húti ókkole Israilor hélaf aró mozbutor sáñte hodom loibár toiyari lor. Cainar fúañre bout bosór lóti ducmona ducmoni tákileyó akér foijjonto hín beggúnoré mitái di 7 bosóror mazé ibá foóila motta Indiyar Prime Minister Narendra Modi Cainar President Xi Jinpingor fúañre hát milai mozbutor sáñte ettefak ói ham goríbar wada diyé. Gelde háilla roibare Cainar mazé 2 dinor uggúa mitinor entezam goijjé dé Shanghai Cooperation Organization mitin híbar mazé Cainar President Xi Jinpinge Modire estokbal goijjé. Dui decór dormiyanor mazé solla mocóra ókkol goijjé dé héçe dui decór tejarotire aró muúmikká torki goríbolla ar elakayi cánti kaim goríbolla mocóra ókkol goijjé dé hín baade yó hás gorí border elakar mazé ziín terrorist hórkot ókkol soler híinoré bicí ehemiyot di híinoré rukíbolla aró mozbutor sáñte hodom loibár wada diyé. Indiyar Foreign Secretary Bikram Misriye riportar ókkolóre hoiyé dé border elakar terrorism mosola ókkol loi Prime Minister Modiye bicí ehemiyot di mocórar mazé ainné. Híbaye hoiyé dé mosola iín loi sirif Indiyattú mukabela gorá foredde noó, bolke Cainattúno mukabela gorá forer. Hás gorí mosola yíanor mazé Cainare modot goríbar Indiyaye aros goijjé. President Xi Jinping hoiyé dé Caina ar Indiyar dormiyanor mazé domki ar ducmona ducmoni tákileyó, lekin híinottú bára afosor mazé torki ókkol goríbar mouka bicí asé. Xi Jinpinge hoiyé dé agor ce ekzon arekzonoré ducmon hísafe nobáfi sáñti dec hísafe mani loile uggúa bicí lamba mustokbololla cánti ar kamiyabi hásil óibo. Siyasi mahér ókkole hoódde Indiyaye eén uggúa thaimor mazé Caina sofor gorí Xi Jinpingor fúañre hát milaiyé, ze thaimor mazé President Donald Trump Indiyar mal ókkol ziín Amerikat golar híinor uore 50% tariff yáni tax jari goijjé. Hás gorí Raciyattú tel ókkol kinedde híanolla yar age 25% tax jari goilleyó híyar baade aró 25% tax barai 50% tax jari goijjé. Fura duniyar beci issá dec ókkolor hélaf Donald Trumpe tax barai di bekaida feli dide thaimot Xi Jinpinge Korean decór lidar ókkolóre ekkán platformot aní afosor mazé taalukatore aró mozbut gorér. Ar fúañre fúañre focimor dec ókkolor hélaf hodom loi tejarotire aró mozbut goríbolla kucíc gorér. Ziyán Amerika ar focimor dec ókkolólla doóñr challenge buli mahér ókkole nozoriya pec gorér. Organization híbar member hísafe Caina, Indiya, Raciya baade yó Pakistan ar Iranó asé. Híin baade yó Kirgizistan, Tajikistan, Uzbekistan ar Belarusó member dec. Aró dusára dec ókkol dialogue partner hísafe házir óiye dé héçe Turki, Malaysia ar Bormayó asé. Cainar ekkán hóboror edara mozin gelde Augustor 30 tarikot President Xi Jinpingor fúañre Bormar acting President Min Aung Hlaing ottór óiye. Min Aung Hlainge hoiyé dé Caina ar Bormar dormiyanor mazé endilla ekkán bála taalukat asé, ziyánor zoriya Caina hoóde hían hámica Bormalla buli ekzon bála dusti ar ziran dec. Boirókor mazé dui decór dormiyanot hékmoti taalukatore aró mozbut goríbolla ar uggúa afosor mazé mustokbol somaj toiyar goríbar Xi Jinpinge aros goijjé. Aiyédde buitbare Cainar rajdán Beijingor mazé entezam goríbo dé military parade, yáni Cainar military takot deháibar uggúa entezamor mazé Raciar President Vladimir Putin óite loi duniyar bout decór lidar ókkol házir óibo. Entezam híbar mazé North Korear lidar Kim Jong Un ó házir óibar imkaniyot asé. Dutiya kabasi, yáni duniyar dui nombor lorair mazé Japanor hélaf Cainaye mukabela goijjé dé híanor uggúa yadgarir dinor entezam hísafe fottí bosór Cainaye entezam híba goré. Rohingyar mosola yiánor uggúa hól tuwai nolaibólla aró bicí mozbutor sáñte elakayi hodom loibór safarati nomainda óite loi elómdar mahér ókkol ar policy expert ókkole aros goijjé. Ar zetodin foijjonto Rohingya refugee ókkolore hítara decót wapes di nofare, hétodin foijjonto kempor mazé zin mosola ókkol asé, hás gorí elóm hásil goríbar mouka óite loi hítarar torkilla training ókkol dibar aros goijjé. Sobse bicí zoruri insaniyoti modot gora jari rakíbar aros goijjé. Gelde cónibare rajdánor ekkán hótelor mazé Dhaka Institute of Research and Analytics, DIRA-ye entezam goijjé dé Bengal Delta Conference 2025 híbar mazé speaker ókkole aros ín goijjé. Conference híbar headline asíl dé Rohingya Refugee Crisis, Regional Security Risks, Repatriation Pathway and Livelihood Challenges. Híyan mani Rohingya refugee ókkolor zoriya ziyán ekkán elakayi dómki asé, mosola híin óite loi woton wafisir uggúa rasta tuwai niyolon, ar zetodin woton wafisi ói nofare, hétodin foijjonto hítarar zindigir mazé zin doila bodoila mosola ókkol loi mukabela gorér, híinor ekkán hól tuwai niyolon. Konfarens íbar mazé Bangladecór diplomet agor furan embasadar Tarik Ahmad Karim, Dhaka Yunivarsitir Vais Chanselor Profesor Nais Ahmad Khan, akademisiyan Daktar Farhim Husain ar BNP lidar Shama Ubaide boyan diyé. Human Rights Watch, HRW ye Indiyar hókumotor hélaf elzam aní gelde Ogast masor 29 tarikot ekkán estetment niyolai hoiyé dé, Indiyar mazé sáhara loiyé dé híntu bout Rohingya rifuji ókkolore honó ekkán hefazoti sára gelde Me mas lóti Bangladecor Bormar mazé foóñsai diyé, ziyán insáni hókukor hélaf buli zanaiyé. Niu Yorkot asé dé Human Rights Watch e hoiyé dé, Indiyan fulic ókkole hoyek cót Rohingya ókkol gurafoin mailafoin no basi ek kutti lóti beggúnore dóri loi zai bon gorí raikké. Hér bútore hodúnore galagali ar zulumi ókkol goijjé. HRW ye aró hoiyé dé, gelde Me masor mazé Indiyar hókumotor parti BJP ye uggúa kempin cúru gorí diyé dé, zedún bekanuni Rohingya ar Bangla zuban hoó dé Musolman ókkol asé, hítara beggúnore decóttu niyolai dibolla. Híyar baade lóti Indiyattu foóñsai diyé dé hére komse kom 192 zon Rohingya ókkol asé, zitarattú UNHCR or mazé rejistar goijjé dé kard asíl. Hín baade yó aró 40 zon Rohingya rifuji ókkolore ekkán butor mazé bóri baade Bormar dorjar híkka théli diyé. Aró bout Rohingya ókkol dóradórittu basibólla Bangladecót wapes giyé goi. Human Rights Watch or Asia Director Elaine Pearson e hoiyé dé, Indiyar hókumote Rohingya rifuji ókkolore janor hótara hálotot théli donor zoriya alomi somajor kanunore no maner hoddé híyan buzaiyé. Híbaye hoiyé dé, BJP ye endilla uggúa Muslim maigrent ókkolor hélaf hodom loiyé, zere Rohingya rifuji hoó dé hín Bormar zai zulum ar kotole amottú basibólla ar jan basaibólla buli dái aiccé. Human Rights Watch e yar bútore Indiyattu Cox's Bazar rifuji kempot foóñsé dé no zon mailafoin ar morotfoindóttu intarviu loiyé. Tokoriban 40,000 foijjonto Rohingya ókkol Indiyat zai sáhara loiyé dé asé. Hér bútore 20,000 foijjonto UNHCR or doftoror mazé rejistar goijjé. Aijjar hóbor eddúr, aidde haillar hóboror entezam loi, incállah, aró ek motta házir óiyum. Rohingya Lifeline hóbor fúnaiya ókkolor cúkuriya. Añí Hamid Husain, assalamu alaikum wa rahmatullah.